สวัสดีค่ะ Awˬ bon uiˍ jaˇ. Haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-aw laˇ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-aw k'o taˆ la-oꞈ mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo taˆ la-oꞈ mehˍ. Choˬ paˇ uˉ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui tcuhˉ caꞈ maˇ g'a hpuˇ daꞈ ve naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ te te chehˇ leh le, yaꞈ puiˉ kaꞈ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ naˍ ve a loˬ, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ te maˇ taˍ-oˬ le chi teˇ tcuhˉ. Teˇ pawˆ yaˇ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ suhˍ k'ai leh k'awꞈ k'awꞈ la ve le, maˇ g'a zuhꞈ naˉ yaˇ miˇ uiˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ chehˇ haꞈ leh peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ law k'o, yaˇ paˍ Daˍviˆ le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ nyi haˉ g'a zuhꞈ-aˉ ve hk'e te leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ taˆ la maˇ gaˬ ve le, yaˇ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ zuhꞈ ve htaꞈ pa taw. Yaꞈ puiˉ haˉ tuˉ k'o, taˆ la-oˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ baˬ laˇ peuˬ le naˍ kaꞈ maˇ suhˍ. Taˇ baˬ laˇ heꞈ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le, chaw paˇ uˉ paˇ-oˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve mehˍ. Taˇ baˬ laˇ sheˍ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Baˬ laˇ peuˬ le naˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˇ haꞈ yuˬ chehˇ-a ve le chi teˇ hkawꞈ. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ taˆ la-oˬ le naˍ. A tcuhˉ nyi nyi shaˍ le, haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ taˆ la-oˬ le naˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Kaˇ daꞈ laˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ, awˬ bon te leh a tcuhˉ k'awꞈ k'oˆ laˇ mehˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ a tcuhˉ hto laˇ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hto laˇ sheˍ. Teˇ hkui lawˇ daꞈ a shaˍ le chaw paˇ uˉ paˇ-oˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e le, YouTube hpawˇ, oˇ YouTube hpawˇ vaiˇ jaˇ neˬ. Awˬ viˉ ma na tehˉ ca di le Laˇ huˍ k'oˆ leh kaˇ daꞈ a ceˇ le. Hpaˇ sawˍ kaꞈ kaˇ daꞈ a ceˇ, na heh kaꞈ le nyi ma sawˍ ha feu laˇ ve le awˬ bon jaˇ le a liˇ cha kaꞈ le kaˇ daꞈ a ceˇ. YouTube hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ, mehˆ kaꞈ maˇ daꞈ le teˇ ha leh awˇ chi teˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ lawˬ le YouTube hpawˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ loꞈ la leh aˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment awˬ chawˇ paˆ htaꞈ g'a ga pehˬ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ, shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ maˇ la ve ceˇ mehˍ le. Piˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve law k'o, piˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve le awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hpu shi teˇ hpaˍ ceh tiˉ piˇ daꞈ g'a ve maˇ heˆ le, cuˇ yiˍ piˇ daꞈ, sa taˇ piˇ daꞈ ve kaꞈ le piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi teˇ hpaˍ le awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ ve law k'o kaꞈ, cuˇ yiˍ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ naˉ le sa taˇ piˇ ve hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh le le awˬ hk'oˆ lo le chehˇ sha cawˬ sha g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a haꞈ yuˬ piˇ mehˍ. Maˇ taˆ la ve kaꞈ mawˬ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ nyi ma haˍ jaˇ le, yaˇ maˇ chehˇ sha ve htaꞈ pa taw maˇ g'a taˆ la ve. Awˬ hkawˇ daꞈ le naˍ, microphone kaꞈ Australia mvuhˇmiˬ awˬ laˬ ve mehˍ le, htaˇ maˍ daꞈ maˇ heˆ mehˍ le. Australia mvuhˇmiˬ awˬ laˬ ve microphone le saˍ laꞈ beˍ yaꞈ miˬ vuiˬ laˇ ve yoˬ. Laˇ huˍ pon Laˇ huˍ yehˇ tuˬ awˬ pon vuiˬ tehˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ, a ciˉ hto laˇ mehˍ le. Awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e paˇ le awˬ hkawˇ daꞈ laˇ. Awˬ shehˍ ma kaꞈ a tcuhˉ daꞈ la-oˬ laˇ k'oˆ guˇ laˇ ve mehˍ le. A lo yaꞈ puiˉ awˬ g'aˇ cawˬ ve te huiˍ ve suh la yoˬ, shaˉ g'awˬ kaꞈ maˇ hawˆ la yoˬ le. A lo chaw chi chu a laˇ k'o, bawˬ kaꞈ bawˬ leh huiˍ kaꞈ huiˍ puiˉ jaˇ law mehˍ, taˇ chu tcuh mehˍ le. Chu tuˬ ve chaw teˇ shaˉ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ cawˇ e tuˬ ve chaw haˍ jaˇ law mehˍ. Cawˇ e tuˬ ve te haˍ jaˇ law mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le, maˇ chu tcuh sheˍ htaˇ le hk'a dehꞈ dawˇ nyi le chu a laˇ k'o, k'awꞈ cawˇ e g'a tuˬ ve chaw haˍ jaˇ law mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o gaˬ la-oˬ mehˍ. Taꞈ k'oˆ leh le awˬ hiˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feuˇ taˇ laˇ le laꞈ nawˇ peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ le. Nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ feuˇ taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Chaw yaˇ kaꞈ le, yaˇ ehˉ k'o-e paw la ve, chaw mawˇ law k'o-e mawˇ la leh le, a shaꞈ leh k'ai ve, paw la ve cawˬ k'o-e suh ve cawˬ ve mehˍ le chaw yaˇ lehˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le sa taˇ teˇ maˬ g'a mawˬ ve, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve, saꞈ ma le, saꞈ ma saꞈ ma teˇ hkui sheˍ mehˍ le, saˍ laꞈ ma teˇ hkui sheˍ awˬ meh awˬ maˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ le ngaˬ mehˍ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o nawˬ nehˆ kaꞈ kanˉ maˇ te law k'oˆ ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o, saˍ ma na vaꞈ le yehˬ shehˍ hpaˇ saˍ laꞈ, saˍ ma na vaꞈ yehˬ shehˍ hpaˇ le a puˍ saˍ laꞈ kaꞈ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ law mehˍ. Yawˇ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ geh awˬ teˇ geh le nyi ma luˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui bon yaˇ hpehꞈ ve lehˬ le, a shaꞈ leh k'ai ve teˇ nyi lehˬ le, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ G'uiˬsha geh awˬ g'a chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ pa taw le, nyi ma le ca k'oˆ k'o nyi ma luˬ kuiˬ maˇ cawˬ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a ve htaꞈ pa taw nyi ma luˬ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e k'o htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ mehˍ le. Awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ le teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o gaˬ la-oˬ mehˍ kaꞈ le a ciˉ k'oˆ a laˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Facebook hpawˇ hk'aˬ ma gaˬ la-oˬ le naˍ oˬ, 584 g'aˇ gaˬ la-oˬ law, awˬ bon uiˍ jaˇ le. 584 g'aˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le awˬ chawˇ paˆ a ciˉ chehˇ piˇ haˍ. Awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ law vaˬ. Ngaˬ hkawˇ daꞈ ve maˇ heˆ, microphone daꞈ leh awˬ hkawˇ daꞈ e ve le. Ngaˬ ve awˬ hkawˇ hk'e ceh ve yoˬ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ microphone Australia mvuhˇmiˬ awˬ laˬ leh awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ e ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Facebook paˇ awˬ kaꞈ le 600 g'aˇ hpaˆ taˆ la awˬ lawn. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ chawˇ paˆ a ciˉ g'a ga pehˬ piˇ a laˇ. Le hk'e te leh awˬ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ hto laˇ mehˍ. Le awˬ ha mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw le naˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ le, hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le ve dawˇ hk'aˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpaw haꞈ yuˬ a ve mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ le ngaˬ kaꞈ chehˇ tawˆ piˇ chehˇ ve, teˇ hpaˍ k'o ca maˇ mawˬ ceˇ, teˇ hpaˍ k'o ca mawˬ ve ceˇ. A lo chaw yaˇ kaꞈ Facebook chi kaꞈ le mehˆ suhˍ mawˬ tcuh ve maˇ shuˍ daꞈ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o e maˇ mawˬ tcuh law k'oˆ ma, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o e mawˬ tcuh ve le. Ca te puiˉ jaˇ. Yaꞈ nyi hpu teˇ meunˍ baˬ g'a ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh awˬ g'a ga ha lehˬ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ suhˉ htaˇ awˉ lawˉ teˇ pun g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o yehˇ poˬ ceˇ. Yehˇ poˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui nyiˇ pun teˇ pun k'awꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le yaꞈ nyi teˇ g'aˇ ve teˇ meunˍ loꞈ la-oˬ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui geh awˬ g'a ga ha lehˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma taˇ luˬ le awˬ lawn k'o, sehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ k'awꞈ cawˬ heꞈ ceˇ le. Ceˇ aˉ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ โทรศัพท์มือถือ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน maˇ puiˉ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ g'awˆ leh piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ, nyi ma taˇ luˬ mehˍ. Chaw yaˇ lehˬ le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ g'a cawˬ ve mehˍ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ le a shaꞈ teꞈ chehˇ kaꞈ shaˉ maˇ g'awˬ ve hk'e le hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le dawˇ law kuiˬ g'a cawˬ ve mehˍ. Nyi ma luˬ htaˇ k'oˆ ve g'a luˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, nyi ma luˬ leh mehˆ g'uiˬ tawˆ aˉ k'o mehˆ g'uiˬ fiˍ a laˇ k'o, haˆ g'a k'awꞈ suhˆ ve leh g'a k'awꞈ tu k'ai ve naˉ le. Chaw yaˇ lehˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ taˇ k'awꞈ htawˇ k'oꞈ e mehˍ le. K'e maˇ gaˬ tehꞈ k'o jehˇ a heꞈ le, jehˇ leh awˬ g'aˇ g'a laˇ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ gaˆ tuꞈ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ maˇ g'a k'ai-o law le. Awˬ lawn k'o, ha pa suhˉ teˇ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mehˇ g'a keu ve le, mehˇ g'a keu cawˇ ve htaꞈ pa taw, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ maˇ g'a k'awꞈ k'ai-o mehˍ. Suhˉ awˬ ha pa htaˇ aˉ hpoꞈ aˉ loꞈ pawehˇ k'awꞈ cawˬ ve ceˇ. Oˇ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi leh k'oˆ daꞈ le, chi teˇ pawˆ maˇ g'a k'ai-o mehˍ le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ dawˇ a ve teˇ ceuˬ, yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ le. Dawˇ a ve tiˉ biˇ lawꞈ g'a ve kaꞈ maˇ heˆ le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, teˇ yaꞈ dawˇ k'o teˇ yaꞈ hpehꞈ ve kaꞈ cawˬ puiˉ ve yoˬ. A loˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hehˆ paˍ hk'aw caˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, g'aˇ hteꞈ gu heh chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. Hehˆ paˍ hk'aw kaꞈ hehˆ paˍ chaw ceuˬ kaꞈ chi hk'e yonˍ ve ceˇ k'oˆ ma, yawˇ hui yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ naˉ le chaw mawˇ co-e kaꞈ, neˇ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ kaꞈ chi hk'e yonˍ ve yoˬ le. Hk'awꞈ suhˉ nyi teˇ nyi law k'o, le hpu maˇ tawˆ k'oˆ ve naˉ. Le awˬ lawn k'o, hk'awꞈ suhˉ nyi teˇ nyi hpu tawˆ e ve law k'o, le hpu aꞈ shaˉ maˇ g'a la ve ceˇ, tawˆ e ve teˇ k'ai la ve ceˇ. Hk'e k'o le hk'awꞈ suhˉ nyi teˇ nyi lehˬ, hpu maˇ yehˇ mehˍ. Maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ yaw le, maˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ k'oˆ maˇ yaw maˇ te le, maˇ kaꞈ maˇ dawˇ. Awˬ lawn k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ hk'awꞈ suhˉ nyi kaꞈ le maˇ daꞈ ve dawˇ, maˇ daꞈ ve te, maˇ daꞈ ve yaw ve law k'o, teˇ hk'awꞈ ma kaꞈ maˇ daꞈ daꞈ e teˇ k'ai la ve ceˇ. Hk'e k'o naˉ le, a ma teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve chaw a yiˇ uiˍ jaˇ law mehˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ daꞈ ve law k'o, awˬ leh hk'a gaˬ daꞈ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi shawˉ pawˍ nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo lehˬ, hehˆ paˍ hk'aw loꞈ e ve le, hehˆ paˍ hk'aw caˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ mawˇ g'aˇ hteꞈ vuiˬ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ kaꞈ le, oˇ awˬ tcuh hk'aw saiˍ hk'aw k'ai leh mawˇ ca vuiˬ ve, awˬ chiˇ ca vuiˬ caˇ e ve, awˬ chiˇ maˇ vuiˬ caˇ kaꞈ mawˇ jaˇ oˬ. Te caˇ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ e ve naˉ le. Awˬ toˉ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ taˇ laˇ ve caˇ maˇ peuˬ le hk'e te leh, yaꞈ puiˉ le oˇ tcuh hk'aw chiˇ ca vuiˬ caˇ e leh lo taˇ ehˉ awˬ k'ai ve k'oˆ ma, yaˇ hk'aˬ nuˉ pa tcuhˉ ca vuiˬ keu laˇ k'oˆ laˇ leh le ca vuiˬ e ve, ca vuiˬ e leh, lo taˇ awˬ hk'aw kaꞈ le, a pehˍ maˇ heˆ kaꞈ g'aˆ teˇ hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ yuˬ keu chehˇ mawˬ le, apple suhˍ maˇ cuˉ suhˍ le, g'aˇ hteꞈ vuiˬ keu chehˇ mawˬ le. Awˬ lawn k'o hehˆ paˍ hk'aw awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le yawˇ hui awˬ pfuhˍ awˬ pi htaꞈ tuˉ taˇ ve cawˬ ve naˉ le, a pehˍ maˇ k'o g'aˆ shaˍ vaꞈ oˉ k'oˍ le, apple suhˍ maˇ cuˉ suhˍ le, chi teˇ ceuˬ caˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ kaꞈ a ciˉ lehˬ k'awꞈ taˆ la ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'e maˍ maˍ maˇ g'a taˆ k'oˆ ve naˉ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ k'oˆ ve le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve saˍ ma na vaꞈ le yehˬ shehˍ hpaˇ le, North Carolina hpawˇ naˉ le, a pfuhˍ saˍ laꞈ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ ve ceˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Peuˬ laˇ htaˇ kaꞈ le yawˇ hui yehˬ k'a lehˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ iˉ kaˆ htuꞈ leh le, iˉ kaˆ htuꞈ leh yehˬ paˆ e peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le, Aˍmeˍriˆkaˍ ve hpu 2000 dollar hk'e taˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ yehˬ iˉ kaˆ luˉ baiˍ ve a le, teˇ yehˬ ve 2000 3000 kaꞈ le hpu kaꞈ ga piˇ leh caˇ tuˬ kaꞈ le vuiˬ leh ca yuˬ piˇ aˉ ve. Hk'e k'o saˍ ma na vaꞈ le yehˬ yaˇ k'a yaˇ le yawˇ hui taˇ laˇ taˍ ve hpu teˇ diˬ ve a laˬ hk'e hkawꞈ meunˍ hpaˆ hk'e g'a ve naˉ le. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo taˇ piˇ k'ai peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ hui yehˬ k'a awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon g'a ga lawˬ piˇ mehˍ. Yawˇ kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ haꞈ ve le, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ hui yehˬ k'a awˬ pon hk'awꞈ nawˉ chehˇ taˍ ve saˍ ma maˇ k'oˆ le, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo le nyi ma taˍ g'a tuˬ awˬ pon naˉ bon g'a ga lawˬ piˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le aꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. A lo laiˉ ceuˬ kaꞈ k'oˆ k'ai awˬ lawn le, teˇ pawˆ lehˬ loꞈ e yoˬ le, รายการ hk'aw loꞈ e yoˬ meh. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh a, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh choˬ paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh g'a kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ meh. Lehˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ awˉ lawˉ peu lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ meh. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve kaꞈ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ ca mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ sha cawˬ sha leh awˬ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi awˬ haˉ hpehꞈ piˇ mehˍ le. Hehˆ paˍ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ suhˉ peuˬ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi 1 ha pa, January ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 27 nyi, yaꞈ nyi lehˬ mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ hehˉ chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ, 7 hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ meh. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh awˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh g'a kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ meh. Chi teˇ hkui le ngaˬ hui nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˇ tcuhˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve naˉ, awˬ lawn teˇ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ-aw. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ-aw. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chi teˇ hkui 528 g'aˇ loꞈ la leh YouTube hpawˇ kaꞈ hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve law meh. Hk'e k'o YouTube hpawˇ loꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ cuˇ lo k'awꞈ ehˉ a le ติดตาม k'oˆ ve teˇ hk'aˇ awˬ maˇ g'a nyiˉ keu heˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, awˬ bon te leh a ciˉ g'a ga nyiˉ leh ติดตาม g'a ga te laˇ meh le awˬ lawn k'o, nawˬ hui YouTube hpawˇ loꞈ la leh hpaw na leh awˬ comment laˇ ve liꞈ teˇ hpaˍ bvuhꞈ taˆ laˇ ve, kaꞈ tuˉ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ ve, g'a ga chehˇ tawˆ laˇ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ le YouTube paˇ awˬ 1 ha pa pun 1 ha pa le internet hpuˇ g'a chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ไลฟ์สด te ve kaꞈ internet le hk'a dehꞈ g'a yehˇ ve htaꞈ pa taw, internet taˆ taˆ le choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ hkawˇ tawˆ keu bawˇ ve awˬ hk'aw lo tcuhˉ keu taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o 1 ha pa ve aꞈ 650 baꞈ g'a piˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o nawˬ hui YouTube paˇ awˬ g'a ga comment laˇ ve laꞈ naw peuˬ ehˉ g'a ga nyiˉ taˆ laˇ ve law k'o le YouTube paˇ awˬ internet hpuˇ teˇ hpaˍ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Laˇ hu po Laˇ hu le sa taˇ piˇ daꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon le teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh naˉ le g'a ga กดติดตาม le nyi ma suhˍ awˬ ha kaꞈ tuˉ maˇ k'oˆ le liꞈ teˇ hpaˍ g'a ga bvuhꞈ taˆ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le na g'a daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e ceh laˇ ve yoˬ meh. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ, sa taˇ teˇ hpaˍ gu veu laˇ taˍ ve kaꞈ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu te lawˬ le ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ lehˬ, hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ โทรศัพท์ te laˬ leh hto laˇ ve, saˍ laꞈ ma na hkaˇ bon k'oˆ laˇ ve le, nawˬ mui shaꞈ hpawˇ chehˇ ve ceˇ. Nawˬ sa taˇ pawˆ laˇ ve cawˇ jaˇ law k'oˆ ma ceˇ. Po htoˇ yaꞈ nyi kaˆ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ ceˇ. Aˉ poꞈ lehˬ veuꞈ kaꞈ maˇ te-o ceˇ, aˬ miˍ g'a tcuh lehˬ ve k'oˆ leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ le โทรศัพท์ teˇ hpaˍ te leh hto laˇ paˍ kaꞈ cawˬ le, Facebook hpawˇ, Messenger hpawˇ, โทรศัพท์ le Messenger hpawˇ te laˬ leh hto laˇ paˍ cawˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'oˆ leh, nawˬ hto laˇ ve cawˇ jaˇ law mehˍ, mvuhˇ kaˆ ve teˇ diˬ k'awꞈ loꞈ la k'oˆ ve chi po htoˇ, yaꞈ nyi gaˬ leh mvuhˇ cha kaꞈ maˇ lehˬ-o ceˇ, mvuhˇ nyi kaꞈ maˇ tawˆ-o kaˆ jaˇ k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ kaꞈ ngaˬ htaꞈ k'awꞈ hto laˇ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ hui ngaˬ kaꞈ sa taˇ piˇ laˇ chehˇ ve mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ lehˬ, mvuhˇ hk'aw hpawˇ aꞈ kehˉ aꞈ laˬ hk'e nyiˇ pfuhˇ shehˆ pfuhˇ hk'e kaˆ ve law mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, mvuhˇ naˆ ve mehˍ le. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve a, aˬ miˍ tuˉ keu jaˇ e leh, mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma beh tsuhˇ peuˬ ve leh k'oˆ ve le. Maˇ heˆ le, oˇ ve teˇ awˬ maˇ heˆ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui mvuhˇ cha maˇ lehˬ ve le. Yaꞈ nyi mvuhˇ naˆ ve chaw hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma lonˉ teˇ diˬ meuˆ tsuhˇ veu laˇ leh, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpaˇ iˍ saˍ leh awˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuhˬ teˇ taw beh hoˆ ve ceˇ. Le hk'e k'o, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma chi teˇ diˬ lehˬ, yaꞈ nyi taˍ gaˬ la ve yoˬ le. Yaꞈ nyi gaˬ la ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi mvuhˇ cha maˇ lehˬ le mvuhˇ naˆ ve yoˬ. Hk'e te leh g'aˇ hteꞈ gawˬ g'aˇ hteꞈ kaˆ ve yoˬ. Mvuhˇ haw kaꞈ hpuiˇ hpuiˇ loꞈ la mehˍ le. Mvuhˇ hk'aw hpawˇ kaꞈ hk'aw hk'oˆ lehˬ cha kehˉ k'ai tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le hk'a dehꞈ gu hehˇ taˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ kaˆ shehˍ ma chi maˇ peuˬ heˆ mehˍ. Hk'e k'o le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ ve hk'a suhˍ law k'o lehˬ le, 27 nyi taˍ leh 29 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma lonˉ teˇ diˬ meuˆ tsuhˇ veu laˇ leh le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw leh le hpaˇ iˍ saˍ hpawˇ te leh kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuhˬ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ, mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma meuˆ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ teˇ hpaˍ kaꞈ 2 taˍ leh 4 องศา hk'a gaˬ yawˇ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o kaˆ jaˇ tuˬ law mehˍ. Le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo aˉ poꞈ lehˬ le teˇ hpaˍ haˉ k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ mehˍ peuˬ laˇ teˇ suhˉ law k'o a tcuhˉ lehˬ laˇ oˬ ve k'oˆ ma le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, ha pa suhˉ le nyiˇ nyi, 2 ha pa February ha pa hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. Shawˉ teˇ ha pa, ha pa suhˉ suhˉ nyi suhˉ nyi htaˇ hk'a gaˬ naˉ le, ha pa suhˉ nyi nyi hk'a gaˬ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law k'o kaꞈ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ Htaiˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ hehˇ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, kaˆ kuˇ jaˇ k'ai tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le 28 nyi taˍ leh 30 nyi ve awˬ yanˇ, mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma le mvuhˇ haw kaꞈ meuˆ loꞈ la laˇ ve htaꞈ pa taw, le teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh kaˆ jaˇ, kaˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ kaꞈ 2 taˍ leh 4 องศา hk'a gaˬ yawˇ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ ti hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ lehˬ, kaˆ jaˇ e ve htaꞈ pa taw, le tcuhˬ g'uiˬ k'a ve mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ le, vaˇ mui k'a ve hk'e le hpuiˇ hpuiˇ lehˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ 3 taˍ leh 9 องศา hk'a gaˬ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ naˉ, meuˉ hk'aw hpawˇ kaꞈ maˇ kaˆ ve maˇ heˆ le, meuˉ hk'aw hpawˇ kaꞈ 12 taˍ leh 20 องศา hk'a gaˬ le yawˇ yaꞈ la k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le shu aꞈ kehˉ gawˬ leh kaˆ jaˇ k'ai tuˬ ve chi awˬ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpaˇ iˍ saˍ hpawˇ ceˇ le shu aꞈ kehˉ gawˬ leh kaˆ jaˇ k'ai tuˬ ve naˉ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ gu hehˇ leh faˍ taˍ heˆ mehˍ. Aˉ boˆ teˇ hpaˍ haˆ k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ mehˍ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, mvuhˇ kaˆ ve maˇ peuˬ sheˍ lawˬ le. Shawˉ 2 ha pa February ha pa htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kaˆ k'ai tuˬ sheˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ k'ai chehˇ ve le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ka la ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, yaꞈ sheh htaˇ kaꞈ a ciˉ g'a k'oˆ k'ai peuˬ naˉ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ le a shaꞈ 68 gaˬ ve awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ htaˇ hpu teˇ meunˍ baꞈ maˇ g'a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ g'a ga ha lehˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpu teˇ meunˍ baꞈ ve le loꞈ la peuˬ ceˇ. Laiˉ g'aˇ le ธนาคาร awˬ k'ai leh hpu baꞈ teˇ meunˍ baꞈ le ca yuˬ tawˆ veu laˇ leh aˉ hk'aw k'awꞈ la ve, yaꞈ puiˉ haˉ laiˉ yehˬ lehˬ mvuhˇ hk'aw cawˇ cawˇ te leh le mvuhˇ kaꞈ htaˆ le te caˇ chehˇ naˍ maˇ suhˍ mehˍ. Le hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Laˇ huˍ chaw mawˇ le แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ peuˬ ve lehˬ le ธนาคาร บัญชี หมายเลขบัตรประชาชน htaꞈ พร้อมเพย์ caˇ oˬ ve teˇ moˍ law k'o yaꞈ nyi hpu teˇ g'aˇ ve teˇ meunˍ baꞈ loꞈ la leh le ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo le hpu teˇ hpaˍ htaꞈ miˉ chaw hk'aw mehˉ kaꞈ guˉ piˇ hk'aw le g'a doˆ a ve htaꞈ pa taw, nyi ma kaꞈ g'aˇ yehˬ te leh le nyi ma kaꞈ lehˬ lehˬ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, hpu teˇ meunˍ baˬ g'a doˆ pfuhˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ shaˍ tiꞈ te mehˍ le, chaw hk'awˇ dawˆ la mehˍ. Teˇ hpaˍ g'a, teˇ hpaˍ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw le, maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o nyi ma luˬ ve yoˬ le, g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o ha lehˬ ve yoˬ. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล dawˇ law taˍ ve le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ chaw mawˇ chaw kehˉ a shaꞈ 60 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ moˍ naˉ le, teˇ ceuˬ teˇ yanˇ ve awˬ hk'aw lo le hpu teˇ meunˍ baꞈ g'a ve law k'o, le g'a yehˇ leh, awˬ puiˉ teˇ hpaˍ te leh le k'awꞈ caˉ leh maˇ la tuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ te k'ai yehˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, dawˇ law ve ceˇ leuˉ leh kaꞈ le hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ loꞈ e la paˇ neˇ ve htaꞈ pa taw, le hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ yehˬ k'a hk'aw caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ g'a vuiˬ caˇ g'a vuiˬ yehˇ tuˬ awˬ pon naˉ le, hpu teˇ meunˍ baꞈ chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ leh awˉ lawˉ puiˉ teˇ pfuhˆ maˇ g'a heꞈ ve teˇ moˍ le yaꞈ nyi a laˬ hk'e sehˆ laˬ g'aˇ hpaˆ le hpu baꞈ keu piˇ k'ai leh laiˉ g'aˇ hpu baꞈ g'a ve htaꞈ pa taw, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo le yaꞈ puiˉ haˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ a leh hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ teˇ hpaˍ te chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. Le hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ moˍ maˇ g'a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma taˇ luˬ mehˍ. A ma te le k'oˆ k'o le, nawˬ hui teˇ moˍ htaꞈ kaꞈ le teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ g'awˆ leh piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Sehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ le k'awꞈ g'aꞈ g'awˆ leh piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le ce yaˇ ve teˇ moˍ a law k'o kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ g'awˆ leh k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le nyi ma taˇ luˬ แอปทางรัฐ ลงทะเบียน maˇ puiˉ le awˬ lawn k'o chaw mawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน maˇ cawˬ, ลงทะเบียน maˇ g'a, hk'e k'o hpu teˇ meunˍ baꞈ shu g'a kaꞈ maˇ g'a oˬ k'oˆ leh nyi ma luˬ chehˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ naˉ le, nyi ma taˇ luˬ le awˬ lawn k'o nawˬ hui teˇ moˍ htaꞈ kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu leh teˇ pawˆ le awˬ meh caˇ laˇ sheˍ k'awꞈ g'aꞈ g'awˆ leh piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le chi teˇ pawˆ ลงทะเบียน leh awˬ naˉ le แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน leh awˬ ธนาคาร บัญชี พร้อมเพลย์ maˇ caˇ ve htaꞈ pa taw, le หมายเลขบัตรประชาชน maˇ caˇ ve htaꞈ pa taw, hpu baꞈ maˇ g'a ve teˇ moˍ kaꞈ le nyi sehˆ pawˆ hk'a gaˬ le g'aꞈ g'awˆ leh piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le sehˆ pawˆ gaˬ kaꞈ nawˬ hui leh awˬ hpu baꞈ keu laˇ gaˇ kaꞈ le keu laˇ kuiˬ yaꞈ k'aw hk'aˇ maˇ hpaw laˇ ve law k'o naˉ le huˆ baˬ e ve ceˇ. Le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ le a shaꞈ 60 hk'awꞈ gaˬ leh แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ peuˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o naˉ le nawˬ hui leh awˬ หมายเลขบัญชีธนาคาร naˉ le หมายเลขบัตรประชาชน พร้อมเพลย์ maˇ caˇ heꞈ ve law k'o haꞈ ca caˇ e mehˍ. Hk'e k'o le awˬ lawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ g'awˆ leh piˇ laˇ tuˬ ve 28 nyi, 2 ha pa, February ha pa ceˇ. Le hk'e te leh nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ g'awˆ leh piˇ laˇ tuˬ ve 28 nyi 3 ha pa ceˇ. Leh sehˆ pawˆ teˇ pawˆ ce aˉ ve teˇ moˍ aꞈ k'awꞈ g'aꞈ g'awˆ leh hpu k'awꞈ keu laˇ tuˬ ve 28 nyi 4 ha pa ceˇ. Le 28 nyi 4 ha pa hk'awꞈ nawˉ leh nawˬ hui leh พร้อมเพลย์ maˇ caˇ ve law k'o lehˬ le, nawˬ hui ve hpu chi teˇ hpaˍ naˉ le maˇ keu laˇ oˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ peuˬ leh le chi teˇ hkui hpu teˇ meunˍ baꞈ maˇ loꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, le 24 naˍ riˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ le โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ 111 le awˇ mehˆ le 11 awˇ mehˆ chi ve htaꞈ โทรศัพท์ te k'ai leh awˬ lawn teˇ hpaˍ na hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ ve teˇ moˍ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ peuˬ ve sehˆ laˬ g'aˇ hpaˆ hk'e le, teˇ g'aˇ ve teˇ meunˍ baꞈ naˉ hpu baꞈ ธนาคาร บัญชี หมายเลข พร้อมเพลย์ caˇ ve hk'a suhˍ kuiˬ piˇ k'ai peuˬ ceˇ. Le hk'e k'o, a shaꞈ 10 hk'awꞈ hk'awꞈ taˍ leh 59 hk'awꞈ ve teˇ moˍ meh aˉ g'a ve le a k'oˆ k'o le, chi teˇ moˍ kaꞈ sehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo 3 ha pa taˍ leh 4 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o, hk'aˬ teˇ nyi hk'aˬ teˇ yanˇ le hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ naˉ le nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw na mehˍ. Le awˬ lawn k'o, maˇ g'a k'awꞈ ciˇ aˉ tuˬ awˬ pon naˉ le g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ le sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpu teˇ meunˍ baꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh teˇ hpaˍ k'awꞈ na loꞈ la ve le แอป ทางรัฐ meh hk'aˬ htaˆ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ le ceˇ. Le maˇ suhˍ sheˍ naˉ le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw na mehˍ le. Awˬ lawn k'o, hk'aˬ htaˆ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh awˬ ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ naˍ maˇ suhˍ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ sa taˇ hk'a dehꞈ g'a hpaw haꞈ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ laˇ hto laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chaw paˆ kaꞈ tcuhˉ chehˇ piˇ a le, aˬ mvuhˇ teˇ hkui yawˇ hui sa taˇ maˇ g'a na k'o le, g'a kuiˬ g'a cawˇ kaꞈ k'awꞈ ce yaˇ law k'o le haꞈ k'aˉ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ tehꞈ k'oˆ leh mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย kaꞈ teh hehnˇ jaˇ law mehˍ. Hk'e k'o le maˇ suhˍ leh awˬ aˬ miˍ tuˉ ve k'oˆ maˇ hpehꞈ ceˇ le. Awˬ lawn k'o awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teh awˬ ve htaꞈ pa taw, muiˉ kaꞈ muiˉ leh htawnˍ hk'aw kaꞈ hpeh keu ve le jaˇ law mehˍ le, hkawˇ hpiˆ heh jaˇ law le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ le sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw na leh, le aˉ k'aꞈ aˉ tcuh yehˬ hk'aw k'a hk'aw lo kaꞈ aˬ miˍ taˇ tuˉ ceˇ mehˍ le. Aˉ k'aꞈ aˉ tcuh kaꞈ maˇ g'a tuˉ, te caˇ muiˬ caˇ kuiˬ kaꞈ maˇ g'a tuˉ, heh hk'aw kaꞈ maˇ g'a tuˉ, heh puiˉ hk'aw kaꞈ maˇ g'a tuˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyiˇ ehˍ lawˇ ehˍ k'awꞈ laˬ awˬ lawn mehˍ le. Nyiˇ ehˍ hpehꞈ ve chaw, tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw shaˉ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ, jiꞈ mui duˇ ehˉ hk'aˇ ฝุ่น PM 2.5 awˬ leuˉ k'ai leh chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ heuˆ la chehˇ awˬ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo le, ตำบลสุเทพ le อำเภอเมือง teˇ taw kaꞈ 176 ไมโครกรัม gaˬ law ceˇ. Le ceˇ daˇ hpawˇ le, บ้านอรุโณทัย hpawˇ kaꞈ 121 ceˇ. Awˬ leuˉ k'ai awˬ mehˍ le. Hk'e k'o อำเภอพร้าว hpawˇ kaꞈ 109 ceˇ. Le hk'e k'o เมืองน่าน hpawˇ kaꞈ le 101 ceˇ, จอมทอง 95 ceˇ le. บ้านปางเฟือง hpawˇ 88 le, สันกำแพง hpawˇ 84 ceˇ, อำเภอแม่ริม 84 le, สารภี 82 ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh อำเภอเมือง hpawˇ le mawˬ haiˬ yaˇ teˇ taw hpawˇ 82 ceˇ. Le awˬ leuˉ k'ai chehˇ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ jiꞈ mui duˇ ehˉ hk'aˇ ฝุ่น PM 2.5 le, chi teˇ hpaˍ awˬ leuˉ k'ai jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la ve mehˍ le. Hk'e k'o mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ naˉ le หน้ากากอนามัย chi teˇ hpaˍ g'a keu ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ awˬ lawn mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui le mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve หน้ากากอนามัย le, teˇ yehˬ ve lehˬ teˇ nyiˇ กล่อง le teˇ nyiˇ po lehˬ vuiˬ teh a cawˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le awˬ hk'aˇ htaꞈ nyi ve law k'o, maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ le neˇ hui mehˆ suhˍ nyi maˇ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ neˇ hui shaˉ g'awˬ chehˇ ve mvuhˇ haw shaˉ awˬ hk'aw lo hk'aˇ ฝุ่น PM 2.5 k'oˆ ve chi le awˬ leuˉ k'ai maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ หน้ากากอนามัย peuˬ laˇ htaˇ dawˇ nawˇ le naˍ โควิด hpehꞈ htaˇ le hk'aˆ kaꞈ hk'aˆ jaˇ, teˇ po ve kaꞈ le laiˉ ha laiˉ ha kaꞈ g'a vuiˬ ve le. Hk'e te leh laiˉ ha vuiˬ kaꞈ naˉ le haw a ve kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ peuˬ e ve le. Chi hk'e cawˬ hpehꞈ jaw ve mehˍ le, maˇ hpehꞈ jaw ve maˇ heˆ le. Hpu cawˬ kaꞈ vuiˬ maˇ g'a ve naˉ, awˬ lawn k'o mawˇ maˇ cawˬ e ve le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ le หน้ากากอนามัย chi teˇ hpaˍ teˇ yehˬ ve teˇ nyiˇ po lehˬ vuiˬ teh a mehˍ le. Chi teˇ hkui awˬ hpfuhˇ maˇ taˆ heꞈ htaˇ kaꞈ awˬ lawn k'o, awˬ hk'aˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ le hk'aˇ ฝุ่น PM 2.5 k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ awˬ leuˉ k'ai maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve le. Hk'e te leh chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la ve teˇ hk'ehꞈ le loꞈ e tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ gu hehˇ leh faꞈ mehˍ le. Teˇ yanˇ law k'o kaꞈ tcuhˍ yehˇ a naˍ shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ caˉ daꞈ ve le tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ chi teˇ hpaˍ caˉ htaꞈ caˉ faˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon naˉ le. A lo, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ chi le g'a naˍ laˇ k'o, a lo awˬ mvuh kaˉ ku hk'a gaˬ chiꞈ naˍ ve mehˍ. Peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ le, yawˇ ve awˬ สายพันธุ์ A law le hk'e te leh, yawˇ liꞈ hiˉ cawˇ yawˇ awˬ chawˇ teˇ bawehˇ awˬ hk'aw lo shu kaꞈ laiˉ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ma hk'e te leh ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ leh yawˇ k'awꞈ hpehꞈ peuˬ a leh awˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ 10 g'aˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ law le. Yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ le awˬ hk'aw lo yawˇ teˇ geh k'aˉ lo te ve htaꞈ pa taw le caˉ htaꞈ caˉ pehˉ k'ai ve. Hk'e k'o mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve หน้ากากอนามัย chi teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ g'a k'awꞈ keu tuˬ loˍ law mehˍ le. Chi teˇ hkui maˇ hk'aˆ jaˇ heꞈ htaˇ cawˬ pehˇ a heꞈ htaˇ kaꞈ le, teˇ yehˬ ve teˇ po nyiˇ po vuiˬ leh gu hehˇ a k'o daꞈ a mehˍ le. Awˬ lawn k'o tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ kaꞈ faˍ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ hk'aˇ ฝุ่น PM 2.5 k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ faˍ g'a ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ k'oˆ ve ค่าฝุ่น PM 2.5 chi le chaw yaˇ mehˆ suhˍ nyi maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw, maˇ awˬ ve le a yiˇ maˇ te, a yiˇ maˇ taˍ naˉ le, mehˆ suhˍ maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw le yaꞈ hk'aˇ, neˉ hui shaˉ g'awˬ keu chehˇ ve mvuhˇ haw shaˉ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve law k'o le, neˉ hui chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo shuˉ liꞈ dawˬ ve aꞈ kehˉ kaꞈ le maˇ daꞈ ve awˬ shaˉ chi teˇ hpaˍ neˉ hui awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw loꞈ la maˇ e leh le maˇ le a naˍ le, maˇ le a naˍ k'oˆ laˇ k'o a shu kaꞈ kawˆ jaˇ mehˍ le. Awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw lo maˇ le a naˍ le, maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ ค่าฝุ่น PM 2.5 neˉ hui shaˉ g'awˬ chehˇ ve mvuhˇ haw shaˉ awˬ hk'aw lo le, awˬ leuˉ cawˬ maˇ jaˇ leh neˉ hui maˇ faˍ le, naˆ kaꞈ อนามัย maˇ keu leh oˇ ve shaˉ g'awˬ keu maˇ jaˇ law k'o le, neˉ hui awˬ to hk'aw lo maˇ le a naˍ hpehꞈ k'ai nga e ve teˇ pun kuiˬ hk'e le maˇ k'ai ve ceˇ. Shuˉ liꞈ dawˬ ve aꞈ kehˉ kaꞈ teˇ pun kuiˬ le, dawˇ a nyi le shuˉ liꞈ dawˬ mvuhˇ hk'aw du du shaˉ g'awˬ keu kaꞈ le, maˇ le a naˍ hpehꞈ nga e ve lehˬ, maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ le mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo cawˬ ve ค่าฝุ่น PM awˬ leuˉ k'ai maˇ jaˇ ve, oˇ ve lehˬ a ciˉ k'awꞈ jaˇ ve law le shuˉ liꞈ mvuhˇ hk'aw shaˉ aꞈ kehˉ kaꞈ. Chi htaꞈ pa taw le yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ aˬ miˍ taˇ tuˉ tehˬ tehˬ te le, chi hk'awꞈ paˇ awˬ muiˉ kaꞈ muiˉ leh htawnˍ hk'aw kaꞈ hpehˇ keuˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ k'oˆ ve le, hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo kaꞈ paw lonˉ kaꞈ paoˇ ve cawˬ maˇ heˆ. Aˉ k'aꞈ aˉ tzuhˬ htaˇ hk'aˬ yaꞈ taˇ tuˉ, aˬ miˍ taˇ tuˉ k'oˆ ve le, hk'aˬ yehˬ chi yehˬ taˇ tuˉ k'o naˉ tuˉ k'o mvuhˇ hk'aw tawˆ la k'o shu g'aꞈ yuˬ leh g'aꞈ chaˍ g'a law k'o, muiˉ kaꞈ muiˉ leh htawnˍ hk'aw kaꞈ hpehˇ keuˇ ve ceˇ. Le chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ a yiˇ te chehˇ awˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi maˇ e tuˉ ve, maˇ shiˍ leh tuˉ ve k'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. A loˬ, ngaˬ kaꞈ saꞈ caˬ hkaˇ bon awˬ k'oˆ piˇ chehˇ ve, heh hk'aw iˉ shiˍ miˍ te a ve kaꞈ aˬ miˍ hk'aˇ g'aˆ yaˇ gaˬ awˬ k'oˆ piˇ ve le. Aˉ meh haˉ ca nyi aˉ ve le awˬ lawn k'o, mvuhˇ guˇ yaˇ gaˬ k'o aˬ miˍ k'awꞈ toꞈ la k'oˆ piˇ ve, chi hk'awꞈ law k'o aˉ pawˇ suhˍ kaꞈ nawꞈ maˇ jaˇ oˬ law le. Iˉ shiˍ cehˬ kaꞈ k'awꞈ te keu maˇ oˬ naˉ, uiˍ kaꞈ uiˍ la oˬ le. Hk'e k'o saꞈ caˬ hkaˇ bon awˬ k'oˆ ve, k'oˆ piˇ ve le, aˬ miˍ hk'aˇ g'aˆ yaˇ gaˬ oˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o aˬ miˍ toꞈ la ve hkiˉ jaˇ le, gu chi gu hkehˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ miˍ taˇ tuˉ keu mehˍ le. Maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ ค่าฝุ่น PM 2.5 chi teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ laˇ k'o le, neˉ hui awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw lo maˇ le a naˍ hpehꞈ k'ai nga e ve ceˇ. Teˇ pun taˍ leh teˇ pun kuiˬ hk'a gaˬ e ceˇ k'oˆ ma, shuˉ liꞈ dawˬ ve aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ kawˆ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le, shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le kaꞈ lonˉ k'oˆ ve le, kaꞈ lonˉ k'oˆ piˇ k'o le, kaˇ nyiˇ ve tcuh law k'o naˉ แท็กซี่ tcuh law k'o awˬ hpfuhˇ 23 chi baiˬ peuˬ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ตลาดวโรรส k'oˆ piˇ k'o le, ngaˇ hkawꞈ chi peuˬ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o le kaꞈ lonˉ k'oˆ k'o, เชียงใหม่ chaw naˉ le kaꞈ lonˉ kuˬ ve le kaꞈ lonˉ k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw law k'o ตลาดวโรรส k'oˆ ve le, oˇ hk'e k'oˆ a k'o awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw kaˇ g'aꞈ caˇ paˍ shiˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le kaꞈ lonˉ awˬ kaꞈ Chinatown k'oˆ ve naˉ le hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ ve pawehˇ lonˉ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. ซอยเหล่าโจ๊ก teˇ taw hpawˇ le teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ te ve mehˍ le. 29 nyi taˍ leh 30 nyi teˇ ha pa January ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo เชียงใหม่ kaꞈ lonˉ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi teˇ hkui kaꞈ hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ ve awˬ viˆ naˉ le awˬ kiˇ g'aˇ hteꞈ shawˍ chehˇ awˬ mehˍ nyiˉ daꞈ jaˇ le. Ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ oˇ a ma k'oˆ le, aˉ poꞈ ตรุษจีน nyiˉ ve, teˇ cuˬ a tcuhˉ vuiˬ laˇ k'oˆ laˇ k'o maˬ shawˉ k'awꞈ g'a ca nyi vuiˬ piˇ hehˉ le kaꞈ lonˉ le. Awˬ lawn k'o yaˇ ehˉ law k'o kaꞈ ha lehˬ ve law k'o maˬ nyiˉ ve, aˉ poꞈ ve k'aˉ ตรุษจีน te ve le oˇ ve teˇ hpaˍ vuiˬ aꞈ k'oˆ laˇ ve le yawˇ kaꞈ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ ve pawehˇ te ve hk'e k'oˆ laˇ ve naˉ le hk'e k'o shawˉ k'awꞈ g'a ca nyi vuiˬ piˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o nyi sheˍ le, hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o le hehˆ paˍ hk'awꞈ viˆ k'oˆ ve naˉ le awˬ kiˇ shawˍ ve le เชียงใหม่ kaꞈ lonˉ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ awˬ mehˍ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui awˬ hk'aˇ gu a ve law k'o naˉ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ le chaw awˇ laˬ g'aˇ le aˉ hk'aw aˬ miˍ tcuh lehˬ hpehꞈ aw laˇ. Ha k'aˉ jaˇ ne. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, aˉ hk'aw aˬ miˍ tcuh lehˬ hpehꞈ aw laˇ ceˇ. Aˉ hk'aw aˬ miˍ tcuh lehˬ teˇ k'o hpehꞈ aw hehˉ mehˍ le. Shu maˇ muiˉ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ chi teˇ hpaˍ shaˉ hk'e maˇ taˇ g'awˬ keu law le. Oˇ htaˇ law k'o, tcuhˉ caꞈ kawˆ miˬ maˇ suhˍ k'oˆ ma miˬ tcuh lehˬ ve le. Hk'e k'o, mvuhˇ hk'aw shaˉ chi teˇ hpaˍ le awˬ chi hpoˆ hk'aw maˇ le a naˍ hpehꞈ nga ve ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ k'o aˬ ma aˬ ma a naˍ naˍ maˇ suhˍ le a naˍ kaꞈ peh jaˇ le. Teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve กลับมาได้ไหม k'oˆ leh, aˉ hk'awꞈ meh aˬ miˍ tcuh lehˬ hpehꞈ-aw laˇ. Chi aˉ hk'awꞈ aˬ miˍ tcuh lehˬ toˉ k'o hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ k'aˉ tzuhˬ aˬ miˍ taˇ tuˉ k'oˆ ve naˉ le. A loˬ, chi teˇ hkawˇ kaꞈ k'awꞈ na laˇ ve ngaˬ kaꞈ a cuˇ yaꞈ tcuhˉ na piˇ-a nyi shaˍ le. Aˉ hk'awꞈ aˬ miˍ tcuh lehˬ ve hpehꞈ-aw laˇ k'oˆ leh le. Le aˬ miˍ tcuh lehˬ leh hpehꞈ tuˬ hehˉ mehˍ le. Kaˆ ve htaꞈ pa taw, hk'a gaˬ leh, hk'e k'o hehˆ paˍ hk'aw caˇ ve kaꞈ loˇ kaꞈ le, 29 nyi taˍ leh le 30 nyi hk'a gaˬ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ ca geuˆ mehˍ le kaꞈ loˇ le hehˆ paˍ hk'aw caˇ ve pawehˇ te ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le a loˬ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ ceˇ k'oˆ ma poˬ htoˇ shaˍ tiꞈ te mehˍ. Awˬ pa e ve โทรศัพท์ yaˇ hk'e taw taw taˇ liꞈ guiˇ tcuh mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ pa e ve โทรศัพท์ yuˬ leh yaˇ, yaˇ chi awˬ pa e ve โทรศัพท์ yuˬ leh k'a guiˇ ve law ceˇ. Hk'e te leh ช้อปปิ้ง hk'aw mawˇ vuiˬ kuiˬ naˉ le, ช้อปปิ้ง hk'aw le, รถไฟฟ้า le, k'aw hkeh nyiˇ vuiˬ awˬ lawn ceˇ. 145,000 le, รถไฟฟ้า มอเตอร์ไซค์ le, k'aw hkeh nyiˇ vuiˬ nyiˇ kuiˬ awˬ lawn ceˇ vuiˬ ve k'oˆ leh, a lo aˉ hk'awꞈ gaˬ la ve naˉ hpu g'aw a laˇ ve naˉ le shu le, kaꞈ รถไฟฟ้า มอเตอร์ teˇ hkeh peuˬ teˇ hkeh shuˍ k'oˍ la ve ceˇ aˉ hk'awꞈ le. A lo a laˬ hk'e 150,000 gaˬ ve ceˇ, awˬ e oˉ k'oˍ naˍ ve suh la yoˬ ceˇ. Oˬ, hk'a dehꞈ te mehˍ le. โทรศัพท์ yaˇ naˍ mvuhˇ naˍ taw e taˇ pawˍ e piˇ mehˍ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'o maˇ suhˍ law k'o, nyiˇ kuiˬ k'ai la ve naˉ le, te maˇ te k'o, oˇ แอปธนาคาร โทรศัพท์ hk'aw kaꞈ k'awꞈ loꞈ e k'o le, shu aꞈ hpu ca k'awꞈ nyiˇ kuiˬ piˇ toˇ e law k'o le, teˇ hkui awˬ pa e hpu haꞈ shaˉ ve te kaꞈ pawˇ peuˬ la mehˍ le. Chi kaꞈ naˉ awˬ e teˇ g'aˇ le Facebook hpawˇ taˆ ve, yaˇ โทรศัพท์ le, awˬ e ve le, yaˇ โทรศัพท์ maˇ liꞈ guiˇ tcuh cawˇ lawˬ ceˇ mehˍ le. Yaˇ chi โทรศัพท์ yuˬ leh liꞈ guiˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, แอป ช้อปปิ้ง hk'aw mawˇ vuiˬ ve le มอเตอร์ le มอเตอร์ไฟฟ้า k'aw hkeh nyiˇ vuiˬ awˬ lawn ceˇ k'oˆ ma le, 150,000 aˉ hk'awꞈ gaˬ la ve ceˇ. Oˬ, kawˆ jaˇ le. Shaˍ tiꞈ te mehˍ, yaˇ ehˉ cawˬ ve yehˬ k'a le โทรศัพท์ yaˇ taˇ pawˍ e piˇ mehˍ le. Laˇ haꞈ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ keu naˉ le, laˇ haꞈ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ keu mehˍ le, kawˆ jaˇ le. Yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ โทรศัพท์ nyiˇ k'ehˬ nyiˇ laˬ k'o naˉ le, teˇ hkui nyiˇ baˬ peuˬ aˉ laˇ k'o lehˬ le, awˬ pa e teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaˇ naˉ le โทรศัพท์ piˇ ve law k'o hk'a dehꞈ nyi tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve teˇ lawn hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le teˇ lawn k'awꞈ k'ai shaˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi kaꞈ le รองนายกรัฐมนตรี le นายอนุทิน naˉ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ laˬ ve mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, aˬ miˍ faiˇ paˍ awˬ lawn aˬ laˬ ve naˉ le. Hk'e k'o, aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ tehꞈ k'oˆ leh le, chi teˇ hkui เชียงใหม่ law k'o, ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ law k'o lo htaiˉ g'a leh le, ti mi caˬ g'euꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ caˬ hk'awˇ tu naˉ le, heh mehˇ piˇ ve teˇ pawˆ tiˉ te ve ceˇ. Ti mi te caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ tuˬ le, teˇ pawˆ tiˉ loꞈ htaiˉ g'aꞈ leh ti mi mehˇ piˇ ve ceˇ. Hk'aˬ kaꞈ chi kaꞈ mehˇ piˇ k'o daꞈ jaˇ le, teˇ kaꞈ kaꞈ ceˇ, mehˇ piˇ ve k'o, naˉ hk'e ceh yoˬ naˉ le, teˇ kaꞈ le le hk'a peu-eˬ mehˇ piˇ law k'o lehˬ le, aˬ miˍ tuˉ maˇ tuˉ hehˉ le. Ngaˬ hui ti mi te caˇ paˍ kaꞈ le hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le รองนายกรัฐมนตรี hpehꞈ ve naˉ le นายอนุทิน ชาญวีรกูล le yawˇ laˬ leh awˬ, aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ tuˬ ve naˉ le, aˬ miˍ faiˇ paˍ hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn laˬ leh yawˇ kaꞈ loꞈ htaiˉ lonˉ g'aꞈ leh ti mi kaꞈ mehˇ piˇ awˬ lawn le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ k'oˆ leh chi teˇ hkui ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo ceh ve pa haˉ maˇ heˆ awˬ le, mvuhˇmiˬ ve pa haˉ lonˉ hpehꞈ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo ve pa haˉ lonˉ kaꞈ hpehꞈ chehˇ awˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ aˬ miˍ taˇ tuˉ tehˬ tehˬ te le. Hk'e te leh ha pa suhˉ teˇ nyi nyiˇ ha pa htaˇ law k'o le ngaˬ hui mehˇ keu ve le นายก อบจ. leuˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve naˉ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi leh awˬ daꞈ ve chaw aꞈ le, mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon kanˉ te puiˉ ve a shu yawˇ g'a caˇ tuˬ g'uˇ piˍ aꞈ ceh tiˉ maˇ g'awˆ keu ve chaw aꞈ leuˆ piˇ mehˍ Le chi teˇ g'aˇ oˇ teˇ g'aˇ leuˆ tuˉ k'o ngaˬ maˇ k'oˆ le, nawˬ hui kaꞈ nyi a nyi leh le kanˉ te puiˉ ve le mvuhˇmiˬ awˬ pon le mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon ga laˇ puiˉ ve chaw aꞈ nyi leh leuˆ le hpu ngaˇ haiˬ ve ceh ha lehˬ leh mehˇ hawˇ lehꞈ ve taˇ te le. Mehˇ vuiˬ mehˇ hawˇ ve kaꞈ hkawˉ hpiˆ cawˬ ve mehˍ. Le shu yuˬ g'a ve law k'o muiˉ kaꞈ muiˉ leh htawnˍ hk'aw kaꞈ hpehꞈ keu ve mehˍ. Le mehˇ hawˇ paˍ kaꞈ hkawˉ hpiˆ cawˬ ve le mehˇ vuiˬ paˍ kaꞈ hkawˉ hpiˆ cawˬ ve mehˍ. Le chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ huˉ awˬ naˍ daꞈ ve chaw le uˉ peunˍ leh kanˉ g'a te k'ai tuˬ awˬ pon ngaˇ ha baiꞈ ve le taˇ hawˇ lehꞈ mehˍ. Le teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh leuˆ piˇ. Le hk'e te leh ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ le mehˇ keu ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo maˇ g'a chehˇ cawˇ ve law k'o hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Maˇ heˆ kaꞈ le ha pa suhˉ teˇ nyi mehˇ keu teˇ nyi mehˇ ca keu maˇ g'a ve law k'o hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Le chi teˇ hpaˍ kaꞈ le mehˇ maˇ keu heꞈ htaˇ awˉ lawˉ suhˍ nyi leh le mehˇ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ suhˍ nyi awˬ yanˇ teh a laˇ ve yoˬ. Le k'oˆ gaˇ ve awˬ tawˇ pa te leh ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ nawˬ mehˇ ca keu maˇ hpehꞈ tehꞈ nawˬ suhˍ ve law k'o le mehˇ keu ve awˬ nyi maˇ gaˬ heꞈ htaˇ le 25 nyi taˍ leh 30 nyi teˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ haˆ g'a ca hto ve yoˬ. Le liꞈ teˇ hpaˍ haˆ g'a ca te keu piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh mehˇ keu teˇ nyi htaˇ keu maˇ taˆ e ve law k'o, maˇ g'aꞈ mi laˇ ve law k'o kaꞈ le, awˬ hk'awꞈ nawˉ suhˍ nyi k'oˆ ve awˬ yanˇ teh a laˇ ve cawˬ le. Ha pa suhˉ hiˉ nyi, nyiˇ ha pa February ha pa hk'a gaˬ naˉ le awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ haˆ ca bvuhꞈ keu piˇ ve law k'o le, nawˬ mehˇ keu ve awˬ hk'aw lo sho taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ naˉ le, hk'a peu-eˬ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ g'a ve mehˍ. Mehˇ maˇ keu ve law k'o le, hk'aˆ seh te maˇ hpehꞈ le, นายก อบต. le chi teˇ hpaˍ kaꞈ te maˇ hpehꞈ mehˍ. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล geh lo laˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ sho la ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, mehˇ keu ve chi lehˬ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le, le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve Htaiˇ ve baˆ cawˬ ve a shaꞈ teˇ chi hk'awꞈ biˇ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ mehˇ g'a keu ve yoˬ. Hk'e k'o mehˇ ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ keu maˇ taˆ e laˇ ve law k'o le, awˉ lawˉ suhˍ nyi leh awˬ hk'awꞈ nawˉ suhˍ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e awˬ lawn g'a ca te keu leh hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo g'a ca hto e ve le k'oˆ k'o le, awˬ lawn teˇ hk'aˇ lehˬ nawˬ baꞈ ka veu leh le nawˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ tiˉ a hpuˇ awˬ k'ai leh awˬ lawn teˇ hpaˍ haˆ g'a ca te keu ve yoˬ. Maˇ heˆ leh kaꞈ le หนังสือ le liꞈ teˇ hpaˍ te leh ไปรษณีย์ hpawˇ feu k'ai piˇ kaꞈ hpehꞈ aw le. Maˇ heˆ leh kaꞈ website le, website Smart Vote k'oˆ ve le application Smart Vote awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ leh kaꞈ le website le บริหาร สำนักบริหารลงทะเบียน k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo kaꞈ loꞈ e leh nawˬ hui le awˬ meh teˇ hpaˍ ca keu hpehꞈ ve yoˬ. Le mehˇ keu maˇ g'a ve pa haˉ chi hk'e g'a hpuˇ ve tehꞈ k'oˆ leh naˉ le, hk'e k'o nawˬ hui mehˇ maˇ keu htaˇ suhˍ nyi g'uˇ suhˍ naˉ le hk'e te leh mehˇ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ suhˍ nyi chi ve awˬ hk'aw lo le, nawˬ hui mehˇ keu ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo ca keu maˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ pa haˉ ca k'aˉ ca htaw laˇ ve ca naˬ ca gawˬ g'uˇ piˍ naˍ aˉ k'aꞈ lu leh le mehˇ ca keu maˇ gaˬ laˇ ve chi hk'e pa haˉ cawˬ ve law k'o le, mehˇ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ suhˍ nyi le mehˇ maˇ keu htaˇ suhˍ nyi g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ lawn teˇ hpaˍ haˆ g'a ca te keu ve yoˬ. Oˇ hk'e te keu ve law k'o le, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ yawˇ hui ciˍ yaˇ ve teˇ moˍ naˉ le, ha pa suhˉ teˇ nyi nyiˇ ha pa htaˇ mehˇ keu maˇ g'a ve teˇ moˍ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh mehˇ keu tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Le hk'e k'o chi teˇ pawˆ ngaˬ hui mehˇ keu ve lehˬ le, mehˇ keu tuˬ ve liꞈ maꞈ nyiˇ maˬ g'a ve yoˬ. Le teˇ maˬ suhˉ ve law k'o le นายก อบจ. leuˆ ve le, hk'e k'o สีม่วง law k'o le สมาชิก le อบจ. hk'aw kanˉ te tuˬ ve leuˆ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, kaˇ kaˍ baꞈ hk'a dehꞈ g'a ca te ve yoˬ. Le hk'e te leh paw liꞈ meh liꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ chaw paˉ awˬ tcuhˉ naˍ mehˍ. Mehˇ keu ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ geh kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le mehˇ maˇ ca keu tcuh ve, kanˉ maˇ jehˇ tcuh ve law k'o, paw liꞈ meh liꞈ kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ. Le hk'e te leh, kanˉ g'a jehˇ tcuh ve ceˇ. Hk'e te leh g'aˇ hpuˇ kaꞈ hk'a biˇ g'a piˇ ve ceˇ mehˍ. Mehˇ ca keu teˇ nyi awˬ hk'aw lo naˉ le paw liꞈ meh liꞈ teˇ hpaˍ naˉ, kanˉ te caˇ chehˇ ve nawˬ geh awˬ kanˉ te tcuh a ve chaw le kanˉ ga caˇ paˍ chaw htaꞈ g'a jehˇ tcuh leh mehˇ g'a ca keu tcuh ve ceˇ. Paw liꞈ meh liꞈ teˇ hpaˍ leh awˬ le mehˇ keu ve awˬ nyi kaꞈ kanˉ maˇ jehˇ tcuh laˇ leh mehˇ maˇ ca keu tcuh laˇ ve law k'o, hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Muiˉ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e maˇ teh a ve le k'oˆ k'o le, awˇ meunˍ baꞈ hk'a gaˬ muiˉ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh htawnˍ hk'aw kaꞈ nyiˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ yuˬ haw hpehꞈ ve ceˇ. Chi lehˬ le mvuhˇmiˬ hpawˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย กรรมการ le, mehˆ keu hpawˇ กรรมการ teˇ hpaˍ yawˇ hui bvuhꞈ tawˆ taˍ ve mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย le mehˆ keu ve hpawˇ teh taˍ ve le 2562 hk'awꞈ le พรบ การเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve มาตรา 117 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ keu taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย uˉ peunˍ taˍ ve cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o pawˇ liˇ mehˆ liꞈ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le mehˆ keu ve awˬ nyi ha pa suhˉ teˇ nyi, 2 ha pa February ha pa suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi cawˇ ve yoˬ. Hk'e k'o nawˬ hui geh awˬ kanˉ te caˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ le kanˉ jehˇ tcuh leh le mehˆ g'a ca keu tcuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le ha pa suhˉ teˇ nyi, 2 ha pa February ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mehˆ keu ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le chi teˇ hkui ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ moˍ shawˍ leh paˍ htu anˉ chehˇ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le k'oˆ k'o le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le aˬ laˬ hk'e 200 g'aˇ ceˇ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le mvuhˇmiˬ yaˇ shawˍ hpoˆ leh awˬ lawn taˍ ve naˉ, awˬ lawn k'o mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย พรบ chi teˇ maˬ pa k'oˆ ve ceˇ le, maꞈ tehˬ te ve casino te ve miˬguiˬ hawˉ te chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ yuˬ teh leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aw cawˇ leh naˉ le ภาษี g'awˇ a k'oˆ ve naˉ le chi hk'e te a k'oˆ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ pa k'oˆ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ haꞈ yuˬ maˇ g'a ceˇ le, maꞈ tehˬ te ve naˉ le, haꞈ yuˬ maˇ g'a ceˇ le. Hk'e k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˍ ve naˉ, mehˆ maˇ ca keu ve law k'o, le g'a kuiˬ g'a cawˇ ve laiˉ ceuˬ shu e la ve tawˇ pa haˉ te leh le, nawˬ awˬ pa caw awˬ pa taw hk'aw เทศบาล hk'aw kanˉ te maˇ heˆ kaꞈ le awˬ hoˉ awˬ naˍ te gaˇ kaꞈ maˇ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ ve laiˉ ceuˬ kaꞈ le nawˬ hui leh awˬ mehˆ maˇ keu ve law k'o shu g'aꞈ chaꞈ nyi g'a ve law k'o yuˬ baˬ la ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, mehˆ keu ve chaw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve kanˉ hpehꞈ ve mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a leh, a shaꞈ naˉ le 10 hk'awꞈ biˇ awˬ ve teˇ moˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a keu ve le, mehˆ keu ve chaw ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Maˇ keu hpehꞈ aw laˇ k'oˆ k'o maˇ keu k'o e maˇ hpehꞈ naˉ le. ยังไม่ได้เงินหมื่น ค่าขอวิธีเช็คหน่อย แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh ca chehˇ nyi hpehꞈ ve mehˍ. Hpu teˇ meunˍ baˬ maˇ g'a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le, แอปทางรัฐ suhˆ baˬ k'o kaꞈ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ download veu laˇ leh ติดตั้ง hpehꞈ ve mehˍ. Le nawˬ le awˬ รหัส maˇ tawˇ g'a ve law k'o kaꞈ le, รหัส k'awꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ te ve teˇ hpaˍ te leh naˉ le เบอร์โทรศัพท์ hk'aˇ suh รหัส teˇ hpaˍ k'awꞈ feu tcuh laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ le loꞈ e leh chehˇ nyi hpehꞈ ve le. Chi awˬ chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ teˇ moˍ ceh tiˉ g'a heꞈ ve mehˍ. 19 hk'awꞈ te leh 59 hk'awꞈ ve teˇ moˍ chi chehˇ nyi maˇ g'a heꞈ le maˇ g'a heꞈ mehˍ le. Shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ, 3 ha pa 4 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo sa taˇ law naˍ ceˇ le. Hk'aˬ htaˇ g'a tuˬ ve hk'aˬ hk'e g'a tuˬ ve awˬ maˇ suhˍ sheˍ naˉ le. Chi teˇ hkui sa taˇ g'a law naˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi 27 nyi awˬ hk'aw lo teˇ meunˍ baꞈ g'a ve awˬ chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ ve teˇ moˍ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ peuˬ ve ceh tiˉ mehˍ le. แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ ลงทะเบียน k'o maˇ g'a le. Chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve k'oˆ kaꞈ, hk'e te leh peuˬ laˇ htaˇ awˉ lawˉ teˇ pfuhˇ teˇ meunˍ baꞈ g'a-oˬ ve law k'o maˇ g'a-oˬ mehˍ le. Teˇ hkui teˇ hkui shu maˇ piˇ laˇ le. Teˇ hkui teˇ hkui maˇ piˇ laˇ mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ pawˆ g'a ve awˬ le, แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ ve teˇ moˍ le peuˬ laˇ ve awˉ lawˉ teˇ pfuhˇ htaˇ maˇ g'a heꞈ ve teˇ moˍ ceh tiˉ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ meunˍ baꞈ ve chaw yaꞈ nyi maˇ awˬ ve loꞈ laˇ-oˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui leh แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ leh le peuˬ laˇ ve awˉ lawˉ teˇ pfuhˇ htaˇ maˇ g'a heꞈ ve chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ ve teˇ moˍ lehˬ le loꞈ e leh chehˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chehˇ nyi leh kaꞈ maˇ g'a heꞈ ve law k'o le, ธนาคาร g'a ca k'ai ve yoˬ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o nawˬ หมายเลขบัตรประชาชน พร้อมเพย์ caˇ-oˬ laˇ le maˇ caˇ heꞈ laˇ le chi teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ chehˇ nyi sheˍ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui a shaꞈ 19 hk'awꞈ hk'awꞈ taˍ leh 59 hk'awꞈ ve teˇ moˍ chehˇ maˇ g'a heꞈ mehˍ le. Awˬ lawn k'o g'a maˇ g'a ve kaꞈ chehˇ nyi maˇ g'a heꞈ le. Chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo เงินดิจิทัล te leh yehˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon naˉ le yawˇ hui kaꞈ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ law naˍ mehˍ le. Sa taˇ hk'a dehꞈ law naˍ mehˍ. แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh chehˇ nyi hpehꞈ ve le. แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo nyiˇ keu piˇ a le. แอปพลิเคชันทางรัฐ g'a cawˬ ve mehˍ le. Chi teˇ meunˍ baꞈ chi teˇ pawˆ g'a ve teˇ moˍ le. Chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ gaˬ awˬ kaꞈ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ ลงทะเบียน k'o maˇ g'a mehˍ le. Chaw แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'a ve mehˍ, teˇ meunˍ baꞈ ve le. Eˬ le, na g'a-oˬ le. Maˇ na g'a kuiˬ cawˬ law k'o, na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le co caˇ leh hto laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, YouTube hpawˇ kaꞈ hiˉ ha leh 17 g'aˇ taˆ la law awˬ bon uiˍ jaˇ. เกษตรเกาหลี k'awꞈ laˇ สมัคร awˬ leh a ceˇ, เกษตรเกาหลี chi awˬ le peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ awˬ จังหวัดชัยภูมิ leh awˬ le สมุทรสาคร hpawˇ nyiˇ จังหวัด awˬ hk'aw lo ceh tiˉ haꞈ ve law k'oˆ ma, 50 g'aˇ ceh heuˆ ve ceˇ. Chi teˇ hkui awˬ kaˍ awˬ nyu ve จังหวัด awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpaw leh laˇ สมัคร ve maˇ k'oˆ mawˬ heꞈ le. Hk'e k'o, sha taˇ taˆ la laˇ k'o haꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ceˇ haiˇ ceˇ maiˬ chehˇ a ve chaw maˇ ve htaꞈ pa taw, 12 จังหวัด awˬ hk'aw lo leh awˬ เกาหลี mvuhˇmiˬ awˬ เกษตร hpawˇ naˉ le, เกาหลี liꞈ เกาหลี hkawˇ maˇ sawꞈ leh awˬ kanˉ ga caˇ ve le. Chi teˇ hpaˍ k'ai gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, sha taˇ hk'a dehꞈ hpaw na le. Ceˇ maiˬ ceˇ haiˇ leh hpaw a laˇ k'o le, sha taˇ haꞈ paoˉ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ sha taˇ hk'a dehꞈ chehˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ ceˇ maiˬ awˬ hk'aw lo yehˬ vuiˬ chehˇ ve awˬ lawn na laˇ ve k'oˆ ma le. Chi teˇ hkui ceˇ maiˬ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ lawˬ deh kuiˬ paˇ awˬ 36 yehˬ k'oˆ ve le. Yehˬ le, 35 naˍ 36 naˍ maˇ tawˆ g'a le. Ngaˬ kaꞈ le, yehˬ taˆ taˆ ve le, teˇ yehˬ ve aˬ miˍ guiˬ awˬ te law k'o 50 ตารางวา ceˇ le. Yehˬ teˇ yehˬ teˇ yehˬ naˉ hk'e k'o zuhꞈ kuiˬ nyiˇ bawehˇ awˬ te caˇ yehˬ kaˇ nyiˇ hkeh deh g'a hkehˉ chaw haꞈ yuˬ kuiˬ bawehˇ cawˬ ve naˉ kaꞈ yehˬ teˇ maˬ ceˇ le. Hk'e k'o, chaw teˇ ha pa ve awˬ hiˉ awˬ hiˉ shehˍ ve ceˇ, 30 hk'awꞈ hk'a gaˬ shehˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi ve awˬ เว็บไซต์ le, เว็บไซต์ โครงการบ้านเพื่อคนไทย k'oˆ ve le, Google hk'aw liꞈ htawˆ keu piˇ a le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ nawˬ htawˆ keu piˇ a k'o, g'a ลงทะเบียน ve mehˍ. Ngaˬ kaꞈ ลงทะเบียน nyi a ve g'a maˇ g'a naˍ maˇ suhˍ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ kaꞈ ลงทะเบียน hpehꞈ heꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ 20,000 30,000 g'aˇ gaˬ awˬ lawn le. Ceˇ maiˬ chaw kaꞈ ลงทะเบียน laˇ ve naˉ. Hk'e k'o, yehˬ law k'o 30 yehˬ hpaˇ ehˍ hk'e k'o mehˆ k'awꞈ hkaˆ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, laiˉ nyi cawˬ heꞈ ve hpaw leh ลงทะเบียน tcuh ve kaꞈ le. Hk'e k'o, nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o sha taˇ law na mehˍ le. Chaw neˇ hui awˬ shehˍ hpaˇ uˉ peunˍ hpehꞈ ve 99 hk'awꞈ ceˇ le. 99 hk'awꞈ hk'a gaˬ uˉ peunˍ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ ha pa ve awˬ hiˉ taˍ shehˍ ve ceˇ le. Ceˇ maiˬ law k'o yehˬ taˆ taˆ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kuˉ hteꞈ hpawˇ law k'o maˇ oˬ ve คอนโด le, yehˬ awˬ htehꞈ awˬ htehꞈ te leh awˬ bawehˇ awˬ bawehˇ naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ca k'oˆ k'o teˇ hpaˍ k'o awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ a k'oˆ ve, teˇ hpaˍ k'o awˬ hpfuhˇ maˇ hk'awꞈ le. Neˇ hui mawˇ teˇ ha เปอร์เซ็นต์ hpehꞈ ve maˇ heˆ law kaꞈ k'oˆ ve naˉ le. Chaw yaˇ kaꞈ dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ le, nyi mawˬ kuiˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ naˉ le. Hk'e k'o, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ hteˇ le. Awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ca g'aꞈ na nyi le. Awˬ lawn k'o, teˇ hpaˍ k'o awˬ bon g'a ve a nyi mawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o naˉ le. Neˇ hui mawˇ maˇ hpehꞈ law 99 hk'awꞈ ceh tiˉ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ g'a ve ceˇ k'oˆ k'o, teˇ hpaˍ k'o maˇ heuˆ gaˇ k'oˆ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ ceˇ maiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ meh keu ve maˇ jaˇ lawˬ le. Hk'e k'o a shaꞈ 10 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve le, kanˉ te caˇ g'a oˬ ve le, chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve naˉ. Hk'e te leh yehˬ maˇ cawˬ jaw heꞈ ve chaw g'a hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh hpu ca g'a ve hpawˇ kaꞈ teˇ ha pa ve 50,000 awˬ hawˉ ceˇ mehˍ. 50,000 awˬ hk'oˆ law k'o sha htiˇ yoˬ le. Le hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui meh ceˇ maiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ le, yaˇ nehˬ teˇ moˍ meh awˬ moˍ awˬ moˍ suhˍ daꞈ leh g'aꞈ dawˆ daꞈ ve law ceˇ k'oˆ ma le. Mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ htaˇ yaˇ miˇ ma ehˉ teˇ hpaˍ le teˇ g'aˇ tiˉ taˇ te toˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ tiˉ taˇ te toˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui yaˇ nehˬ awˬ moˍ chi hk'e cawˬ ve law le, chaw aꞈ ca g'aꞈ dawˆ daꞈ ve le chi hk'e teˇ hpaˍ cawˬ ve law. Hk'e te leh kaꞈ lonˉ awˬ le, kaꞈ lonˉ teˇ taw naˍ piˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ ceˇ k'oˆ ma le mvuhˇ, mawꞈ htawˍ deh aˉ ve le shu hk'awˇ k'ai ve law ceˇ. Teˇ hkui tiˉ deh aˉ kaꞈ le hk'e k'o sha teꞈ teꞈ mehˍ. Mawꞈ htawˍ sawˉ maˇ tiˉ a kaꞈ k'awꞈ piˍ k'awꞈ kaꞈ chaw hk'awˇ hk'awˇ g'a ve le. Hk'e k'o, mvuhˇ kaꞈ lonˉ teˇ taw naˍ piˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ le mawꞈ htawˍ mehˇ ve laiˉ hkehˇ gaˬ awˬ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ mehˇ ve le shu chaw teˇ maˇ heˆ le. Hk'e k'o mawꞈ htawˍ deh aˉ kuiˬ awˬ ti kaꞈ le hk'a dehꞈ maˇ mehˇ g'a lawˬ lawˬ shu nyi mawˬ le maˇ heˆ kaꞈ shu geh awˬ ca faˍ le teˇ nyiˇ chi baꞈ peuˬ ve awˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ oˇ ca deh baˬ tuˬ aˉ k'o shu hk'awˇ k'ai laˇ k'o, mawꞈ htawꞈ teˇ hkeh chaw laiˉ meunˍ mehˍ le. Hk'e k'o, kaˬ lonˉ teˇ taw kaꞈ mawꞈ htawꞈ hk'awˇ paˍ cawˬ ve law le. Hk'e k'o, hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ ca faꞈ aˉ taˆ le, mawꞈ htawꞈ teˇ hkeh g'a htaˇ gaˬ k'o kaꞈ le, ngai ngai ve maˇ heˆ le, teˇ hkeh ve awˇ ngaˇ meunˍ gaˬ k'o, maˇ oˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, shawˉ hpeuꞈ le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo, chaw paˇ oˇ paˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ nyi nyi ve chaw le Facebook paˇ awˬ kaꞈ 1600 taˇ la law le, a lo oˉ k'oˍ kaꞈ tzuhˆ jaˇ. Aˉ meh haˉ oˉ k'oˍ maˇ chaˇ leh le oˉ k'oˍ kaꞈ tzuhˆ a mehˍ le. Iˉ kaˆ chi kaꞈ oˉ k'oˍ chi kaꞈ teˇ haˉ hkanˍ teˇ haˉ maˇ chiˇ k'o maˇ hpehꞈ law mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ YouTube paˇ awˬ kaꞈ 800 g'aˇ hpaˆ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le comment laˇ chehˇ ve Laˇ hu ma law le, heh niˇ haꞈ a raw suhˉ kaꞈ le, เกษตรเกาหลี รับสมัครหรือยังครับ ceˇ le, a sheh htaˇ k'oˆ laˇ k'ai peuˬ. น้องนิด kaꞈ le, พักสองโมโม่นาอูจะ coˬ le, awˬ nyi paˍ นพดล k'oˆ leh yaꞈ nyi iˉ kaˆ maˇ hehnˇ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le ceˇ, laꞈ sheh chiˇ a nyi ceˇ le. Yawˇ k'oˆ leh hpu teˇ laˬ peꞈ laˇ kaꞈ iˉ kaˆ maˇ hehnˇ ceˇ, kaˆ jai ve le le hk'aw hk'oˆ le. Teˇ laˬ tehꞈ tehꞈ k'o ngaˬ teˇ k'o hehnˇ ve yoˬ le. Hui hkiˬ le maˍ hpawˇ kaˆ jaˇ ceˇ le, chehˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, paˍ haˉ caꞈ heh hpi hpi le, na miˇ Laˇ hu ma htiˆ ta le, fish rat kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ, ดวงแก้ว kaꞈ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mui a leh nyi chehˇ ve mehˍ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ a ceˇ le. Ngaˬ piˇ kaꞈ le, na faˆ aˉ liˇ cha kaꞈ le, na tehˉ le, a loˍ laiˉ g'aˇ Laˇ hu le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Suhˉ ve mawˬ nehˉ suhˍ ve ehˉ feu laˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e te leh awˬ le YouTube paˇ awˬ g'awˬ poˬ naˉ le, teˇ pawˆ YouTube paˇ awˬ g'awˬ poˬ k'o, Facebook paˇ awˬ k'awꞈ nyi nyi shaˍ le, 1600 g'aˇ hpaˆ taˆ la leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. A pa caˬ lonˉ San Francisco hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le le. Saˍ taˇ feu laˇ hpehꞈ, saˍ taˇ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le yaˇ miˇ a. Suhˉ ve mawˬ nehˉ suhˍ ve ehˉ kaꞈ tuˉ laꞈ naw peuˬ nyi ma suhˍ le, feu laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. กดไลค์ กดแชร์ te laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw le, shu htaꞈ piˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon maˇ chaweh k'awꞈ g'a k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Liꞈ bvuhꞈ laˇ k'o, tcuhˉ caꞈ a mawˬ k'o, meuˇ shaꞈ le, chaw teˇ hk'aˇ meuˇ shaꞈ, meuˇ shaꞈ hpawˇ kaꞈ kaˆ jaˇ ceˇ mehˍ yoˬ laˇ. Ceˇ maˬ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaˆ la oˬ mehˍ le, gawˬ a laˇ paˆ le yaꞈ puiˉ haˉ. Iˉ kaˆ maˇ heˆ heˆ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le Facebook fan page hpawˇ 1600 g'aˇ hpaˆ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ, hk'aˬ nyiˇ pawˆ g'a chehˇ laˇ ve teˇ peuˬ chehˇ a nyi le. Yaꞈ puiˉ chehˇ laˇ ve 121 chehˇ law mehˍ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, kaꞈ tuˉ awˬ ha piˇ taˆ laˇ ve maˇ k'oˆ le, liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve, suhˉ ve mawˬ nehˉ suhˍ ve feu laˇ ve kaꞈ 820 comment law le. Zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ awˬ viˉ ma na miˇ k'oˆ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ aˉ boˆ hk'a dehꞈ k'awꞈ leh zuhꞈ mehˍ le kuˉ htiˆ hpawˇ ve chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Laˇ mvuh miˬ paˇ awˬ kaꞈ kaˆ jaˇ ceˇ mehˍ le, Laˇ mvuh miˬ paˇ awˬ le kaˆ jaˇ ceˇ le, Laˇ mvuh miˬ paˇ awˬ kaꞈ, Maˇ mvuh miˬ paˇ awˬ kaꞈ kaˆ jaˇ ceˇ. Kaˆ jaˇ leh awˬ tzuhˆ ve le awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ ve law k'o kaꞈ le, hpehꞈ yaw bawˆ sehˉ tuˬ ve น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve cawˬ mehˍ le. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ caˇ awˬ ma naˬ hkui tcuhˉ laꞈ tcuhˉ naˬ le, teˇ hpaˍ k'o tzuhˆ ve le, chi ve bawˆ sehˉ leh soˆ sehˉ piˇ k'o, mvuhˇ kaˆ leh tzuhˆ ve chi teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ a ciˉ hkehˇ awˬ lawn mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shaˍ peuˬ a k'o taˇ bawˆ mehˍ le. Hk'aw hk'oˆ k'o kaˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw peuˬ ve le. Peuˬ a ve htaꞈ pa taw hpehꞈ yaw chi bawˆ sehˉ a k'o hpehꞈ naˬ jaˇ e la ve mehˍ. Le hk'e k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ peuˬ a k'o taˇ bawˆ sehˉ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ naˬ ve law k'o naˉ le, awˬ caˇ awˬ ma naˬ cawꞈ naˬ le, uˉ k'oˍ hehˉ hkui hehˉ beuꞈ k'awꞈ piˍ le, hehˉ hkui hehˉ beuꞈ chi hk'e hpehꞈ leh awˬ suhˍ taˆ ve, awˬ suhˍ nehˬ uˉ k'oˍ meuˍ law k'o bawˆ sehˉ leh nyiˇ yeꞈ piˇ a k'o k'ai k'ai law mehˍ le. Hk'e k'o cawꞈ naˬ awˬ caˇ awˬ ma naˬ le peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ htaˇ, a loˬ hkawꞈ nyi htaˇ yaˇ naˆ tsuhˇ yawˬ suhˍ k'awꞈ la leh aˉ hk'awꞈ lehˉ nyi maˇ chehˇ leh hk'awꞈ teˇ ca to e leh naˉ, yehˬ maˇ g'a shawˇ suhˆ leh yehˬ g'aw shawˇ suhˆ a leh, heh tehꞈ laˇ ve k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a loˍ nyiˇ gaˇ ve k'o cawˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaˇ g'aꞈ leh, kaˇ g'aꞈ tawˆ e tuˬ dawˇ maˇ tawˆ le. Hpehˇ yawˇ g'awˬ bawˆ sehˉ leh, ngaˬ yaꞈ k'awꞈ naˆ tcuh le hk'e te a leh zuhꞈ e leh hkehˇ awˬ lawn le tuˬ laˬ leh le, ca k'awꞈ nyiˇ dawˇ maˇ k'awꞈ k'e k'e kaꞈ hpehꞈ awˬ lawn naˉ le. Awˬ lawn k'o chi bawˆ sehˉ leh zuhꞈ a leh naˉ le, kanˉ te jaˇ ve htaꞈ pa taw, cawꞈ naˍ laˇ ve heh tehꞈ laˇ ve, ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ kaˆ jaˇ ceˇ, kuˉ htiˆ hpawˇ kaꞈ kaˆ laˇ-oˬ ceˇ mehˍ le, teˇ hkui kaˆ teˇ hkui haw ceˇ, kaˆ jaˇ ceˇ mehˍ le. Nuˇ awˬ ma mvuhˇmiˬ paˉ-oˬ kaꞈ, meuˇ faˉ-oˬ kaꞈ kaˆ jaˇ ceˇ, กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครับผม ceˇ, sawˉ muiˬ kaꞈ le nawˉ hkiˉ awˬ ve, Laˇ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ, kaˆ jaˇ ceˇ yoˬ leh, aˉ poꞈ lehˬ hk'a dehꞈ veuꞈ aˉ leh zuhꞈ e mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Oˇ hk'e le awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o cawꞈ naˍ awˬ caˇ awˬ ma naˍ uˉ k'oˍ meuˬ le, uˉ k'oˍ naˍ kaˇ bvuhˆ ve le, hk'awꞈ caˇ htaˇ le k'aˬ hk'eˆ pawehˇ te jaˇ leh awˬ caˇ awˬ ma naˍ laꞈ k'aˉ naˍ, hawˉ hk'aˆ paˍ k'o k'aˬ hk'eˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le pawˆ htiˍ jaˇ leh hkui tcuhˉ k'oˍ naˍ hkui g'awˇ naˍ law k'o kaꞈ naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ cawˬ mehˍ le. Naˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o saˍ laˇ hpehꞈ ve yaꞈ nyi mawˇ feu k'ai laˇ peuˬ peuˬ laˇ htaˇ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi, awˇ nyi ngaˇ nyi htaˇ saˍ laˇ ve, hkawꞈ nyi htaˇ hk'a gaˬ saˍ laˇ ve mawˇ maˇ g'a feu laˇ ve le. Yaꞈ nyi leh g'a feu laˇ ve mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o yaˇ naˆ tsuhˇ yawˬ chehˇ a leh feu laˇ gaˇ kaꞈ feu laˇ maˇ g'a ve le. Hk'e k'o a tcuhˉ na e ve kaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ teˇ hpaˍ law k'o hpu kaꞈ feu laˇ oˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi feu laˇ k'ai peuˬ mehˍ le. Hk'e k'o g'a ga vuiˬ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ. Peuˬ laˇ htaˇ nawˬ ceˇ haiˉ hpawˇ le miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo g'a ga vuiˬ laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ le le le. Hk'e k'o nawˬ pa maˍ haˉ hpawˇ le, nawˬ hpaˇ yaˇ hpaˍ hpawˇ kaꞈ ha pa suhˉ shehˆ nyi taˍ leh ngaˇ nyi law k'o le hk'awꞈ caˇ leh chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ ve pawehˇ cawˬ ve ceˇ le. Ca nyi ca guˇ e mehˍ. Taˇ vaˇ law k'o k'aˬ hk'eˆ pawehˇ te ve ceˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ law k'o ha lehˬ ha k'a liꞈ hkawˇ k'a ve cawˬ ve ceˇ mehˍ le. นักร้อง a shu dawˬ le. A lo yaꞈ puiˉ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ nyi ve le. A lo teˇ hkui teˇ te g'a huiˍ ve suh la yoˬ, shaˉ leh la yoˬ. Hk'e kaꞈ teˇ haˉ tcuhˉ tcuhˉ te hk'e k'o cawˇ la hehˉ le. Caˇ kaꞈ caˇ yaw a k'o awˬ g'aˇ kaꞈ cawˬ a k'o hk'awꞈ caˇ jaˇ e leh, vaꞈ shaˍ awˬ hpfuhˆ caˇ jaˇ e leh awˬ shehˍ ma kaꞈ duˉ dehˬ hpehꞈ heˍ awˬ mehˍ le. Oˇ hk'e le, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chi hk'e ma e ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.